নমস্কাৰ সকলোকে পুনৰবাৰ স্বাগতম জনাইছো আমাৰ eKuhipath e-learning প্লেটফৰ্মলৈ মই প্ৰাৰ্থী শইকীয়া আৰু আজি আমি আৰম্ভ কৰিছো a series on অসম বাৰ্তা সো অসম বাৰ্তা বিষয় হয়তো বহুতে জানিব পাৰে আৰু যোনসকলে নাজানে তেওঁলোকক জনাইছো মই অসম বাৰ্তা আমাৰ গভৰ্ণমেণ্টৰ যোনখিনি ইনিচিয়েটিভছ আছে যোনখিনি তেওঁলোকে কাম কৰিছে যোনখিনি পলিচি আনিছে সেই পলিচি সেই ইনভেষ্টমেণ্টখিনি সেই ইনিচিয়েটিভখিনি ডিসকাস কৰা ধৰ এখন জাৰ্নেল হয় এখন ম্যাগাজিন বুলি ধৰি লওক মাহেকে এবাৰ ওলাই আৰু ইয়াত আমাৰ যোনটো এডিটৰিয়েল লিখে এই পাৰ্টিকুলাৰ জাৰ্নেলখনত সেই এডিটৰিয়েলটো আমাৰ চিফ মিনিষ্টাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাদেৱে লিখে so this particular journal is very much important for APSC aspirant and for all other aspirants যোনে state level exams দিব like JEE হৈ গল বা water resource department exam হৈ গল so অসমৰ যিকোনো examৰ কাৰণে অসম বাৰ্তাত যোনখিনি নিউজ আহে সেইখিনি বহুত বেছি ইম্পৰ্টেন্ট হয় so অসম বাৰ্তা সিৰিজটো আজিৰ পৰা আমি লঞ্চ কৰিছো আজিৰ পৰা এইটো চলিব আৰু আজি আমি তিনটা টপিক ডিসকাস কৰিম প্ৰথমটো হৈছে ইন্ডাষ্ট্ৰিয়েল ইনভেষ্টমেন্ট যেহেতু অসমত এডভান্টেজ আসাম হৈ গৈছে অলৰেডি ইন্ডাষ্ট্ৰিয়েল ইনভেষ্টমেন্ট যথেষ্টখিনি হৈছে সো সেই গুটেইখিনি পুংখানুপুংখভাৱে ইন ডিটেইলছ ডিসকাস কৰা হ'ব কোৱেশ্চনত আহিলে পৰীক্ষা যদি মেইনছত আহে কেনেকৈ আমি এটেম্প কৰিম প্ৰিলিমছৰ কাৰণে কেনেকৈ ধৰণে আমি পঢ়িব লাগিব Then second point to hoise second topic to hoise special session on Assam legislature. To Assam Vidhan Sabha special session ta hoisle. Kiyo hoisle hetu important hoy jodi ohabar prelims le jehetu ebosor nai right ebosor nai ohabar prelims le. So khodibo pare je special session hoisile June mahot hoisile kiyo hoisile. The reason they will give you ABCD ka side option দিব আপুনি জানিব লাগিব কিয় হৈছিলে তৃতীয় যোনটো টপিক হৈছে that is Hailakandi sets benchmark so আমাৰ অসমৰ যোন southern most district হয় Hailakandi বহুতখিনি innovative steps লোৱা হৈছে যি কাৰণে ডিস্ট্ৰিক্টখন বৰ্তমান চৰ্চাত আছে so these topics are will be discussed today coming to the first topic without get any delay so first topic to hoise state records upsurge in industrial investment I hope দেখিছে so আমাৰ যোনখন advantage Assam 2.0 আছিলে advantage Assam 2.0 that বহুতখিনি investment হৈছিলে now there are many investment and most of the investments are highlighted here along with the amount that were invested লগতে কিমানখিনি jobs তেওঁলোকে guarantee কৰিছে and everything so গুটেইখিনি data ধৰক মেইনছৰ কাৰণে বহুত important but prelims কাৰণে আজি সময়ত বহুত important so be it prelims mains or JEE or any other state government exam these points are very important for you all okay so আমি অলপমান details discuss কৰিম প্ৰথম কিছুমান ফ্যাক্টস আছে এইখিনি ফ্যাক্টস হয় ধৰক যে অসম চৰকাৰত কি ইনভেষ্টমেন্ট হৈছে so in the last 4 years 4 years to কোনটো হয় গম পাইনে 2025 নহয় 2019 to 2024 sorry this will be 2020 okay 2020 ৰ পৰা যোৱা বছৰ 2024 লৈকে যিমানখিনি আমাৰ মেমোৰেন্ডাম অফ আন্ডাৰষ্টেণ্ডিং বা যিমানখিনি ইনভেষ্টমেন্ট এট্ৰেক্ট কৰিছো তাৰ ভিতৰত আমি এটা এমাউন্ট উলিয়াই দিছো হেতু হৈছে 6.47 crore সো মুখস্থ ৰাখিব 647 crore 647 ৰ প্ৰথমত 6 পইণ্ট এটা লাগিব ৰাইট 647 crore ইনভেষ্টমেন্ট হলটো অসম কোবাত পালেগে হয় সো 647 crore মেমৰাইজ ৰাখি লব লাষ্ট 4 ইয়াৰ্ছত ইমানখিনি আমাৰ ইনভেষ্টমেন্ট আহিছে টাটা গ্ৰুপৰ বিষয়ে সকলে গম পায় so this is a fact which is well known still I have not highlighted the amount because 27,000 crore investment of hokole gom pai but moi highlight korisu basically the amount of jobs that will create the number of employment that will give so employment বা sorry underemployment বা unemployment বিশেষকৈ unemployment এটা বহুত ডাঙৰ সমস্যা হয় আৰু unemployment is a reason is a factor for many social issues আপুনি insurgency হওক বা society proper inclusion নোহোৱা হওক so আমি বেছিতে মেনছনছে লিখো তাত আমি এনেকুৱা ধৰণৰ পইণ্টছ that বহুত important because আমাৰ যোনখিনি ইনভেষ্টমেন্ট হৈছে সেই ইনভেষ্টমেন্ট খিনিয়ে এমপ্লয়মেন্টত বহুত বুষ্ট দিব right and that's why it's very important for you all to remember that 15,000 direct plus 15,000 indirect ঠিক আছে direct আৰু indirect both jobs will be created in equal amounts direct jobs 15,000 indirect jobs সেই 15,000 তাৰোপৰি IIPA 2019 ৰ আন্ডাৰ 20 টা প্ৰপোজাল দিয়া হৈছে যত নেকি 14,603.2 crores expect 0.2 crores invest কৰা হৈছে আৰু expected generation of jobs হয় 20,000 plus so you can remember যে 14,000 almost 14,000 বুলি মন ৰাখিলে হ'ব exam number টো মন ৰাখাটো important নহয় পৰীক্ষাত আপুনি লিখিব পাৰে যে more than 14,000 crore investment কৰা হৈছে under IIPA 2019 IIPA কি হয়
Industrial and Investment Policy of Assam. So this particular policy will be discussed. So a policy to under iman khini crore investment hoise kiman 14,000, more than 14,000 crore under IIPA kora hoise aru junkhini jobs generate hobo, jobs amount hoise 20,000 plus. So porikhat mains ot likhibole hole ekebare particular words, particular numbers khini monot ba mukhasth nathakileo hobo. You can also write more than 14,000, you can also write more than 20,000. Okay, eneke likhilo apnaleke marks pabo. So IIPA, Industrial and Investment Policy. So this is very important for DCA because it was such a advantage Assam hoy goise iman khini investment, industrial growth, etc. Industrial growth loi question I have definitely. So industrial growth loi by investment loi ba Assamot ki advancement hoy ase tak loi jodi apnake likhibo laga hoy, then you have to know about industrial and investment policy. So here jonkhini major factors ase a particular policy khona yet highlight kora ase. Okay, interest subsidy dia to 2% on outstanding working capital. Tarupori reimbursement dia hobo 100% reimbursement dia hobo ki hoy state GST. State GST 100% reimbursement dia hobo aru power subsidiary reimbursement dia hobo. Mane electricity junte use kara hoy taro reimbursement dia hobo. So basically iman khini point mon rakhila apnalokor jodi mains hot direct 10 mark question ta aheo they write about the industrial and investment policy of Assam 2019. Then also you can easily attempt the question. Coming back to the topic. Okay, so amar junkhini investments hoise, industrial growth hoise, tarpora definitely job creation hoise, unemployment atorise, but also self-reliance agbahise. Na self-reliance can be very easily connected to the Indian economy topic of Atmanirbhar Bharat. Atmanirbhar Bharat apnaloকৰ Indian economy এটা বহুত important topic হয়, okay? So আমি অসমৰ কথা পঢ়ি আছো মানে এটো নহয় যে ইন্ডিয়ান ইকনমিত যদি কিবা কোৱেশ্চন আহে which is in relation to আত্মনিৰ্ভৰ ভাৰত আপোনালোকে লিখিব নোৱাৰে, definitely লিখিব পাৰে, অসম তো ইন্ডিয়াৰ পাৰ্ট হয়, right? So definitely you can write down about driving self-reliance. Self-reliance বুলি ক'লে দুটা পইণ্ট হলে মনলৈ আহিব, ঠিক আছে? Self-reliance বুলি ক'লে remember particular two words বুলি কৈছো মই, বহুত strong words হয় দুটা, এটা হৈছে MSME আৰু এটা হৈছে SSG, self help group. ঠিক আছে, self help group আৰু MSME লৈ কিছুমান points নিজৰ ওচৰত ৰাখিব. So in the last 4 years MSME registrations under UDM has increased around 30 folds. So UDM কি হয়? UDM is a registration portal. ইয়াৰ register কৰে, কোনে register কৰে? যোনসকল MSME জড়িত হৈ আছে, যোনসকল MSME enterprise জড়িত হৈ আছে, either medium, small or micro enterprise জড়িত আছে, তেওঁলোকক যি benefits পাব লগা আছে। না সি অসম চৰকাৰে বা ভাৰত চৰকাৰে MSME ক্ষেত্ৰত কাম কৰা লোকসকলক, entrepreneurs সকলক বহুতখিনি benefits দিয়ে। Benefits খিনি আপুনি ঘৰত বহি থাকিলে নিশ্চয় নাপায়, ক'বাত গৈ ক'বাত নহয় register কৰিব লাগিব। So register কৰা যোনটো portal হয় সেইটো হৈছে UDYM উদ্যম portal। তাত আপুনি লোন পাব, interest subsidy পাব আৰু registration etc তাতে হয়, ঠিক আছে? So this is a portal for especially for those people who are working on MSME sectors. So April 2025 হলে এই বছৰৰ এপ্ৰিল মাহলৈকে বহুতখিনি MSME generate register হৈছে, কিমানখিনি register হৈছে exact numberটো memorize কৰা কোনো দৰকাৰ নাই, you just remember যে 2025 লৈকে উদ্যমত ইমানখিনি register হৈছে, উদ্যম portalত ইমানখিনি register হৈছে যে ইয়াৰ যোনটো job creation হয় সেইটো more than 25 lakh, more than 25 lakh, 25.58 যদি exact numberটো মনত থাকে তেন্তে very easy 2558 এর মাজত এটা dot লগাই দিলে হয় 25.58, আৰু যদি মনত নাথাকে তেন্তে more than 25 lakh jobs generate কৰা হৈছে till April 2025 in the MSME sector. Now this is very important. আজি সময়ত যদি আমি অকল চৰকাৰী চাকৰিৰ কাৰণে পঢ়ি থাকো তেতিয়াও সমস্যা আহে, বহুত মানুহে এন্টাৰপ্ৰাইজত যায় আৰু এন্টাৰপ্ৰাইজত যাবই লাগিব because enterprises are the ones which creates job, হয় নাই? চাকৰি ক্ৰিয়েট কৰাটো বা জব জেনেৰেট কৰাটো actually very frankly governmentor দায়িত্ব বুলি ক'লে ভুল হ'ব। Government is doing it because our society, our political scenario, our social scenario needs it. Because আমাৰ ইয়াত entrepreneurship ইমান build হোৱা নাই যিমান হয়তো বেংগালুৰুত হৈছে, but entrepreneurship build কৰিবলৈ বহুত চেষ্টা কৰিছে চৰকাৰে, আৰু যোনখিনি চেষ্টা কৰিছে for entrepreneurship সেই চেষ্টাখিনি ইয়াত আমি লিখা আছে, ঠিক আছে? In financial year 2024-25 the Prime Minister's Employment Generation Program target exceeded by 132%, supporting 3,170 micro enterprise units, creating
25,000 plus jobs ঠিক আছে so কিমানখিনি মাইক্ৰো এন্টাৰপ্ৰাইজ ইউনিটছক টাৰ্গেট কৰা হৈ গ'ল বা সাপোৰ্ট কৰা হৈ গ'ল 3170 বা 3000 কে বেছি more than 3000 সবতে এনেকে নকৰিব যে 3000 কে বেছি more than 3000 more than 25000 more than 20000 সবতে নকৰিব try to remember number to কিছুমান facts memorize কৰি লব 3170 micro enterprise units আমাৰ অসমত support kora hol through this particular program of Prime Minister Employment Generation Program under kiman hol 31750 under Prime Minister Employment Generation Program code eya Ahomot aru egita hoy ki baru MSME thik ase micro enterprise hoy egita micro enterprise 3170 tarpore kisman yat factual data dia ase you can go through this under the Northeast Industrial Development Scheme 619 MSME received incentives amounting to 65.28 crore. So, soho MSME, junto NEIDS needs scheme buli koha hoy, he needs under soho MSME incentive paise. Additionally, unnati scheme is very important. Unnati scheme olap go through koribo aru go through koribole belek kote jabo nalage yate ami picture actually this is a picture so I thought to bring the whole picture hoyto apnalogor phone screen on ba laptop screen on etia bahut basic clear nohobo it may be blur because the background is white but you can easily download the pdf download korar joto telegram channel ase towards the last slide in the towards the last of the class or end of my slide to dia ase so yate apnalake easily download koribo paribo later we'll come to this so you don't need to go and search for the unnati scheme anywhere Jundama Unnati scheme ase Uttar Purva Transformative Industrialization Scheme 2024 it has been mentioned out here itself yate go through koile hobo for a quick revision so Unnati scheme the government of India approved 35 industrial units in Assam Ahomot kita industrial units approved korise under Unnati 35 35 industrial unit approved korise in Assam kone approve korise government of India approve korise aru investment to likha ase but I'll suggest you don't need to remember this investment apni 35 number mon rakhile hol micro enterprise keta ase 3000 sorry 5 to here additionally add kora hol 5 to here 9 so 3170 okay 3170 micro enterprise units keta support kora hoise through the PAEGP. So few numbers just memorize 3170 micro enterprise tarpor 35 ta industrial units very easy right the government of Assam in collaboration with SIDBI refinance kora eta institution of refinancing bank hoy SIDBI so SIDBI logot collaborate kori Assam Venture Capital Fund or under teloke eta corpus develop korise of 200 crore for startups to the startup boli kole hokolre monot jonto swam scheme ase Swami Vivekanandor jonto scheme ase swam scheme hokolre monot hoy swam scheme to ahe but swam scheme to uporiu ami monot rakhibo lagbo je Ahom sarkare collaborate korise SIDBI logot Assam government e collaborate korise SIDBI logot jonto refinancing bank hoy aru kimanor corpus fund teloke banaise 200 koti taka corpus fund banaise kar karone startups kana banaise okay startups karone the corpus fund bana hoise so this is about the unnati scheme you can go through now Ahom sarkar je imman khini investment korise industrial investment bahut khini hoise Ahomor pora hok center pora hok bahut khini hoise right micro enterprise hok ba jun khini self help group hoy tak ami agole pohim okay self help group or kotha ami pohim when it comes to the third point Hailakandi bikhoy je asle topic to tar ami pohim so Ahom sarkar iman khini jodi korise tar pisot jodi yat eta industry setup koribole সমস্যা হয় তেতিয়া কি কৰিব না industry setup কৰাটো বেছি সহজ নহয় কিন্তু যিমান পইচা থাকিলে হৈ যাব এনেকা নহয় ৰাইট বহুত খিনি ক্লিয়াৰেন্সেস লাগে সো হে তাৰ কাৰণে লাগে ease of doing business is a keyword mains ত সাধাৰণতে ইউজ হয় ease of doing business বহুত ষ্টুডেন্টে EODB বুলিও লিখে ease of doing business now ease of doing business মানে এটো হয় in very layman language eta business agbahale business khuli business solabole
পাৰ্টিকুলাৰ কিছুমান সহজ উপায় লাগে, ধৰক সহজ ৰাস্তা লাগে এটা। যদি আপুনি এটা সৰু ক্লিয়াৰেন্সৰ কাৰণে 5টা অফিচ ঘূৰিব লগা হয়, that is not easy, right? সেইটো ইজি নহয়, আৰু আল্টিমেটলি ইট লিডছ টু আ লট অফ জেমড ইনফৰমেশ্যন এণ্ড এভৰিথিং। ত' ইয়াৰ নিগেটিভ ইনফ্লুৱেঞ্চে বেছি হয়, তাৰ নিগেটিভ ইম্পেক্টছ বা নিগেটিভ ৰিজাল্টছ বেছি ওলায়। সেই ইজ অফ ডুইং বিজনেছৰ কাৰণে অসম চৰকাৰে কি কৈছে, সেইটোও সমানে ইম্পৰ্টেণ্ট, বিকজ পৰীক্ষাত সুধিব পাৰে যে suggest strategies for to take for ease of doing business, suggest strategies to make this business run smoothly in Assam, to কেনেকে অসমত business smoothly চলিব। So these are the points that will help you. অসম চৰকাৰে অলৰেডি এটা কৰিছে, কি কৰিছে, 23 departments offering over 270 services on a single digital platform. এটা single digital platformত কি কৰিছে, 270টা সাৰ্ভিস দিছে। কেইটা ডিপাৰ্টমেন্ট, 23টা ডিপাৰ্টমেন্ট। 21 auto approve service, 21টা auto approved, automatically approve service দিয়া হৈছে। তাৰ উপৰি PAN based unique business user ID, so এটা user ID বনাইছে, যোনটো এটা unique UBUID, unique business user ID, to simplify user identification, সকলোৰে user ID থাকে, সবৰ কাৰোবাৰ আধাৰ ID আছে, কাৰোবাৰ সবৰে কিবা নহয় কিবা এটা user ID আছে, ৰাইট? ঠিক তেনেদৰে যোনসকল বিজনেছমেনে ইয়াত ইনভেষ্ট কৰিব, ইয়াত কাম আগবঢ়াব, তেওঁলোকৰ কাৰণে এই পাৰ্টিকুলাৰ ইউনিক বিজনেছ ইউজাৰ আইডিটো অনা হৈছে for ease of doing business. So ease of doing business কাৰণে কি কৰা হৈছে, first and foremost 23 departments are 270 services, 23 departments are 270 services, one single platform. Second, 21টা auto approve service, 21 auto approve service, automatically approve কৰা হৈছে সাৰ্ভিস গিটা। তাৰ উপৰি আছে unique business user ID, যোনটো দ্বাৰা তাৰ উপৰি PAN based, PAN India based ধৰক এটা user ID, যোনটো দ্বাৰা আমাৰ ease of doing business হ'ব। So before going to the next topic, a quick revision, কি investment আছিলে, 200 crore corpus fund with SIDB লগত অসম চৰকাৰে 200 কোটি টকা corpus fund খুলিছে for startups। লগতে উন্নতি স্কিমৰ আন্ডাৰত 35টা ইণ্ডাষ্ট্ৰিয়েল ইউনিট, ওকে। প্ৰধানমন্ত্ৰী এমপ্লয়মেন্ট জেনেৰেশ্যন প্ৰগ্ৰেমৰ আন্ডাৰত 3170টা মাইক্ৰ এণ্টাৰপ্ৰাইজ ইউনিট খোলা হৈছে, আৰু ইয়াৰ কামখিনি অলৰেডি আৰম্ভ হৈ গৈছে, because it has been started since 2024-25, ঠিক আছে, 24-25 ফাইনেন্সিয়েল ইয়াৰ হয়। এটা এক্সিড কৰিলে, একচুয়ালি আই থিংক মেনশন, it is mentioned here, মই হাইলাইট কৰা নাছিলো, হয়তো এক্সিড কৰিলে, টাৰ্গেট এক্সিড হৈছে, কিন্তু তেওঁলোকে যিমানখিনি টাৰ্গেট কৰিছিল তাতকে বেছি টাৰ্গেটছ তেওঁলোকে পাবলৈ সক্ষম হৈছে। তাৰ উপৰি ইয়াত SSG কথাও আছে, আই থিংক আই মিছড আউট অন দিছ ওয়ান। সো আন্ডাৰ PM FME, same this one only, PM FME scheme in Assam, 30,256 SSG members receive 89.61 crore in seed capital support. So SSG লগত দাদা আসলা, I somehow missed this. So self help গ্ৰুপৰ ভিতৰত ধৰক 30,000তকে বেছি, 30,000তকে বেছি SSG বা self help গ্ৰুপক 89+ crore seed capital fund দিয়া হৈছে, seed capital support দিয়া হৈছে, right? Then আমি self reliance কথা চাইছিলো। self reliance কথা চাওঁতে মই কৈছিলো যে MSME SSG লৈ at least minimum এটা আপোনালোকে ডাটা মুখস্থ ৰাখিব। I think MSME ডাটা মুখস্থ হৈ গৈছে 3170, right? 3170 তে মাইক্ৰ এন্টাৰপ্ৰাইজক তেওঁলোকে সাপোৰ্ট কৰিছে থ্ৰু প্ৰধানমন্ত্ৰী এমপ্লয়মেন্ট জেনেৰেশ্যন প্ৰগ্ৰাম। 3170 can easily memorize it, right? Easy হয়। Then উন্নতি আন্ডাৰ 35টা ইণ্ডাষ্ট্ৰিয়েল ইউনিট। সেলফ হেল্প গ্ৰুপক লৈ জাষ্ট মই দেখালো, সেলফ হেল্প গ্ৰুপৰ 30,000তকে বেছি, more than 30,000 SSG 89 crore ওপৰত তেওঁলোকে seed capital দিছে। Then we also studied about the industrial and investment policy. Industrial investment policy আন্ডাৰত 20,000ৰ ওপৰত জবস তেওঁলোকে জেনাৰেট কৰা এক্সপেক্ট কৰিছে, য'ত নেকি প্লাস more than 14,000 or let's say 14,000+ crores ইনভেষ্টমেন্ট হৈছে অলৰেডি। ইয়াত টোটাল প্ৰপোজাল 28টা আছে। Apart from that, আমাৰ যোন জাগিৰোডৰ সেমিকন্ডাক্টৰ প্লান আছে, তাত 15,000 ডাইৰেক্ট, 15,000 ইনডাইৰেক্ট জবছৰ জব ক্ৰিয়েশ্যনৰ প্লেনিং আছে। আৰু যোৱা 4 বছৰত in last 4 years 6.47 lakh crore, ঠিক আছে। সো এবাৰ ক্লাসটো কৰিলে আপোনালোকে নিজৰ ৰিভাইজ কৰিব। কামিং টু দ্য সেকেন্ড টপিক,
Before we go to second topic, আমি এটো চাম যে সেন্টাৰে কেনেকে সাপোর্ট কৰিছে সেন্টাৰ সাপোর্ট তিনটা ক্ষেত্ৰত আছে সেন্টাৰ সাপোর্ট তিনটা ক্ষেত্ৰত আছে এটা আমাৰ নামৰূপত যোনটো ফাৰ্টিলাইজাৰ প্লান্ট আছে তা সাপোর্ট কৰিছে নেক্সট হৈছে এনআৰএল নুমলীগড় ৰিফাইনাৰী লিমিটেড এনআৰএলত এক্সপান্ড কৰা আছে হয় না এনআৰএলত এক্সপান্ড কৰা কথা কৈছে আৰু নেক্সট অইল ইণ্ডিয়া অইল আৰু AGCL তেওঁলোকে জয়েন্ট ভেঞ্চাৰ কৰিছে যোনটো হৈছে নৰ্থ ইষ্ট গেছ ডিস্ট্ৰিবিউশন কোম্পানী North East Gas Distribution Company. So, Namrupor Jundu fertilizer plant ase tat teoloke the government, the center has supported 12.7 lakh metric tons brownfield ammonia urea complex. So, eta brownfield eta ammonia urea complex teoloke then koisa ito already I think the work has started because it has been asked by the government with a total investment of 10,000 plus crore. Yate kintu 40% equity ohom sarkare dise. The plant is not completely funded by center 40% equity amar Assam sarkararo ase okay but yes center is supported in this particular three factors namrut to sala then NRL expansion Numoligarh Refinery Limited expansion already hoise aru he expansion 823 crore equity Assam sarkare dia kotha ase 823 crore equity bhitorot 617 equity already Assam sarkare dile 823 equity bhitorot 617 equity has been 600 crore ঠিক আছে 600 crore হয় আকৌ গুটেখিনি payments crore যায় so 617 crore equity has been already paid by the Assam government and towards the end the joint venture between AGCL and oil ঠিক আছে AGCL আৰু oil এ মিলি North East Gas Distribution Company এটা তেওঁলোকে খোলা প্ল্যানিং আছে so এইগিটা হৈ গল আমাৰ Center support of points gita tinta ase thik ase Namrup NRL aru North East Gas Development Company. Coming to the next topic, special session of Assam Legislative Assembly showcase unanimity. So unanimity mane ki hoy jetia opposition party aru ruling party ekeloge eta decision pass kore without opposing each other okay so ami sam je tinta main tinta point ase prothom to hoise date to be important no actually but June mahat eto session hoisile special session to main jonto primary focus asle hetu etu hoy je jonto Dibrugarh airport asle I think সকলে news to পঢ়িছে right jonkhon Dibrugarh amar airport ase he airport khon bortoman rename koribo after the legendary musician and cultural icon Dr. Bhupen Hazarika so Bhupen Hazarika devor namot eta rename kora hobo logote eta kotha koi thau Bhupen Hazarika 100 year birth anniversary planning ot ki koribo nokoribo ekin likha ase so Bhupen Hazarika is important as a personality of Assam of India for your upcoming mains exam ঠিক আছে so important hoy agoban noha nohoy jehetu bahut eta session hoy goise dekhator upor there is a special session conducted in the Assam Legislative Assembly so he special session to jodi ejon byakti bikhoy bikhikke teonoke kiba decide korise kiba pass korise so don't you think that particular person but teo bikhoy question aha sambhona bahut beshi right so Bhupen Hazarika devor upor jonkhini discussion ase hekhini yat mention koriso so tekhetor 100th birth anniversary ki kora planning ase first hoise ekhon committee sanitary celebration committee form hobo tar upori tekhetor biography multiple Indian language translate koribo already 23 ta language translate kora hoise 23 ta Indian language translate kora hoise tekhetor biography tar upori the release of commemorative coins tekhetor namot coins release koribo this is very important you should remember this point even মই ভাবিছো এটো এই বছৰ মেইনছত তো হয় তাৰ উপৰি অহা বছৰ আহিব লগা প্ৰিলিমছৰ কাৰণে বা এনি আদাৰ গভৰ্ণমেন্ট এক্সামত এটো খুদিব পাৰে যে কোনজন মানুহক লৈ ৰিসেন্টলি গভৰ্ণমেন্টে পাস কৰিছে যে তেওঁলোকে কইন্স কমেটিভ কইন্স কোনজন মানুহক লৈ এতিয়া ক্ৰিয়েট কৰিব বা বনাব কাৰ কাৰণে বনাব ভূপেন হাজৰিকা দেৱৰ নামত কমেমোৰেটিভ কইন্স তেওঁলোকে ৰিলিজ কৰিব আৰু হেখন লিখা আছে যে অসমৰ কিছু মেজৰ ইনষ্টিটিউচন ৰিনেম কৰিব তেখেতৰ নামত but name koribo tekhetor namot thik ase so saita point mon rakhile you can attempt certain questions if there is any question in regards to Bhupen Hazarika moi kostu tinta point asle joni tinta niki discuss kora hoisle in that particular special session eta to hoy gol amar Dibrugarh airport khor rename koribo Bhupen Hazarika devor namot tar upori tekhetor jehetu 100th birth anniversary ahi ase tar ki koribo heya next hoise jonto Tezpur airport ase Tezpur airport to rename kora planning ase after Jyoti Vishnu airport so Jyoti Prasad Jyoti Prasad Agrawal and Vishnu Prasad Rabha
So তেওঁলোক আমাৰ কালচাৰেল লিজেন্ডছ হয় ৰাইট সো তেওঁলোকৰ নামৰ ৰিনেম কৰ প্লেনিঙত আছে এণ্ড তৃতীয়টো হৈছে যিহেতু সেইটো সময় আগে আগে পেহেলগাম টেৰৰিষ্ট এটেকটো হৈছিলে সো পেহেলগাম টেৰৰিষ্ট এটেকৰ পাছত আমাৰ চিফ মিনিষ্টাৰে যোনসকল ভিকটিমছ আছিলে এৰাউণ্ড 25 অফ দেম লক কৰিবলৈ গৈছে লক কৰিব যাওঁতে হি পেড এন এমাউণ্ট which was 5 lakh so this is not very important I suggest can just skip this point what is the important is this one and the earlier one about Bhupen Hazarika এই পইণ্টটো ইম্পৰ্টেণ্ট হ'ব পাৰে যদিহে সোধে about the special session তেতিয়াহে ইম্পৰ্টেণ্ট হ'ব পাৰে Coming to the last topic about Hailakandi, some question our southernmost district khonok loi neta news ahise. So Hailakandi topic to ki hoise Hailakandi sets benchmark. Hailakandi sets a benchmark. To ki khetrat teloke benchmark establish korile. First to hoise solar powering. Also jihetu bohude khudhe je introduction keneke din so I thought I'll give an idea. So introduction আপোনালোকে historical কিছুমান points দিব পাৰে সো ইয়াত মেনশন কৰিছে যে 2018 টা মাজতে এস্পিৰেশনাল ডিস্ট্ৰিক্ট প্ৰগ্ৰাম আহিছিলে যদি কি 112 খন ডিস্ট্ৰিক্ট ৰেকগনাইজ কৰা হৈছিলে সেই 112 খন ডিস্ট্ৰিক্টৰ ভিতৰতে আছিল হাইলাকান্দি ডিস্ট্ৰিক্ট ৰাইট হাইলাকান্দি ডিস্ট্ৰিক্ট ইজ ওয়ান among the aspirational districts of India যোনখন 2018 টা নিছিলে আৰু কাট বেক টু 2025 2018 বা 2025 Hailakandi in fact at a benchmark হৈ গৈছে Hailakandi district is a benchmark in today's time so solar ক্ষেত্ৰত বেঞ্চমাৰ্ক হৈছে যোনটো আমাৰ PM Surya Ghar Muft Bijli Yojana আছে PM Surya Ghar Muft Bijli Yojana has brought a revolution in Hailakandi district আৰু বহুতখিনি ভিতৰুৱা জায়গা Hailakandi কিছু ভিতৰুৱা জায়গা like Lala Algapur frankly like many of you I have heard these names for the first time এইগিটা আমাৰ Hailakandi districtৰ কিছুমান ভিতৰুৱা অঞ্চল হয় in fact তাতো আজিৰ সময়ত solar rooftops আহিছে আৰু solar rooftopৰ দ্বাৰা তেওঁলোকৰ এটা reliable alternative আহি গৈছে see how they are becoming self-reliance in terms of solar power. And then subsidy schemes are set under MNRE, Ministry of New and Renewable Energy. Also, all those subsidy schemes have proved to be beneficial for the people of Hailakandi, especially of Lala and Algapur. Tarpuri rural women on forefront. Jon kolamar গাঁৱৰ মহিলা আছে তেওঁলোক এটা আগবাঢ়ি আহিছে কিয়নো তাত SSG খিনি বহুত কাম কৰিছে okay SSG has been working a lot on the Hailakandi district's interior parts so local women have got involved in milk production with mostly indigenous breeds of cattle now আমাৰ অসমৰ গাঁও বিলাকত বিশেষ গাঁও বিলাকত ঘৰে ঘৰে গৰু থাকে আৰু সেই কাৰণে মিল্ক প্ৰডাকশন হতো আমাৰ ইয়াত বহুত ডাঙৰ সমস্যা নহয় কিন্তু সেই মিল্ক প্ৰডাকশনটো আমি যাতে ইনসেন্টিভাইজ কৰিব পৰা যায় যাতে হেটা প্ৰফিট প্ৰডিউস কৰিব পৰা তাৰ পৰা তাৰ কাৰণে আমি কাম কৰিব লাগিব and same has been done in Hailakandi skilling কৰা হল কিহত skilling কৰা হল dairy food product processing unit skilling কৰালে to impart skill development training on production and marketing of cow and soya milk paneer tofu lassi curd so jiman khini sell hoy eta bahut আছে দৈ খায় দৈ এটা গৰম দিনত মানুহে লাচ্ছি খায় কোনবা টফু খায় মই পানা আছে লাগে বাৰু পনীৰটো বহুতে খোৱা হয় যোন সকলে বৃহস্পতিবাৰে মাংস নাখায় সোমবাৰে নাখায় পনীৰটো বহুত খোৱা হয় ৰাইট সো এইখিনি আমাৰ ইয়াত বহুত বেছি ধৰা সেল হয় ডিমান্ড আছে মাৰ্কেটত বহুত বেছি ডিমান্ড আছে সো যেহেতু ডিমান্ডো আছে আৰু তেওঁলোকে প্ৰডিউস কৰিব পৰাকে ইন্ডিজিনাস ক্যাটেল আছে ইন্ডিজিনাস breeder cattle আছে so what is lacking was skill lacking হৈ আছিল আৰু skilling to provide কৰিলে dairy food product processing unit তাৰোপৰি ইয়াত মই এটা SSG মডেলৰ বিষয়ে লিখা আছে জীৱন জ্যোতি মডেল it can be related to SSG so আমাৰ যোনসকল aspirants আছে APSC তেওঁলোকে বেছি ভাগে নেকি এই similar SSG খিনি মুখস্থ কৰে like the SSG who brought the paper I'm forgetting the exact name যোনটো paper লিজত পাপৰ যোনটো SSG আছে সেইখিনি মুখস্থ কৰা হয় then কুদুম্বশ্ৰী SSG সবে মেমৰাইজ কৰে ৰাইট তো কুদুম্বশ্ৰী SSG পাটৰি অলপ লিজত পাপৰ SSG পাটৰি এটা অলপ অসমৰ SSG মেমৰাইজ কৰি থব for your upcoming exams তাৰোপৰি apart from initiatives for rural women from solar power yet aru eta ase a step ahead in ensuring pure water so jonto jal jeevan mission ase jal jeevan mission ona hoisile ketia 2019 ot jal jeevan mission ona hoisile but Hailakandi 2012 ate 2012 sonote 5 khon multi model village jaga 5 khon gaot multi village pipe water supply schemes ona hoise so 5 khon gaot 5 khon village multi village pipe water supply ona hoise under this scheme aru ইয়াৰ পৰা বৰ্তমান water security সমস্যাটো আতৰি গৈছে water security is a
big time revolution in villages like Hailakandi dhorok, because jodi aspiration district program ase then ta development dorkar ase, right? So development dorkar jonkhini ase hekhini already hoi goise, self reliance hoise for in regards to solar power. Rural jonkhini women ase, gaon jonkal mohila ase, teonukor upbringing, teonukor dhorok empowerment hoi goise. Other than that, water security eta notun development ahise, and this is a conclusion. A conclusion to my article to paisle, and I thought this can be a very good conclusion for everyone jonokala answer writing kore. So I'll just go through the conclusion. Apnaloke eneka dhoroner conclusion likhibo. This is a very good conclusion actually. So from clean energy and water security to women's empowerment and rural enterprise, the district is setting benchmarks for inclusive and sustainable development in Assam and beyond. So inclusive, sustainable ekhini ma keywords hoy, water security, clean energy. So this kind of conclusions can help you garner more marks in a mains examination. Class to shek kora agote amar jonto Pragya test series ase, already choli ase. Pragya test series online or offline mode duitate available ase. You can contact us for further details, or you can go through the official website of eKuhipath. Tarupori aji class to PDF apnaloke a particular duta Telegram channel pai jabo. This is the official Telegram channel. Yat apnaloke more class of PDF pori baki সকলো class of PDF and updates pabo, and this is my personal Telegram channel. Yat apnaloke more class যোনখিনি আপডেটস আছে PDF আছে সেইখিনি পাই যাব। সো যদি ক্লাসটো ভাল পালে লাইক কৰিব, শেয়াৰ কৰিব, সাবস্ক্ৰাইব কৰিব, and prepare well for your mains and next year prelims. Okay, thank you so much.